Tei kisa jorani naisingmung aboni ulono hakotor gwnangwi eba haste gwnangwi songchajaknai Lok Sabha vote. Laithanai March talono hasteni kainwi Lok Sabha achukthaini simi batainani mung gosimung rwkha Bharatiya Janata Party. Tripura Lok Sabha kendroni simi Bharatiya Janata Party ni bwkhaktwi batainai wngkha Tripura Royal Family ni sajwkma Kriti Singh Debbarma. Vote ni sal saklaijak kheno kholao ongkhorkha pilaimungni bagwi BJP. A Lok Sabha chongmarino kitingwi chasalo Kriti Singh Debbarma ni support o Phatik Rai Mondol bai khopjak 3 nong booth amchaio nok nogo thangwi pilaimung khlaikha amchaini MLA eba hasteni tophsili a tei malmata tangbedini montri Sudhangshu Das. Chongmarini pilaimungo ongkhorwi montri saklaikha, ani uansukmung phai tongnai Lok Sabha chongmario kebengni bodolno mechen rinani bagwi BJP ni batainai Kriti Singh Debbarma no kwbangkuk vote bai kwplai wngnai. আজকে ফটিকরায় মণ্ডলের অন্তর্গত 3 নং বুথে ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যকর্তাদের নিয়ে আমরা বাড়ি বাড়ি জনসম্পর্ক করছি। আমাদের প্রার্থী কৃতি সিং দেববর্মা সমর্থনে ভারতীয় জনতা পার্টির সমস্ত কার্যকর্তারা মানুষের সাথে আমরা সম্পর্ক করছি এবং মানুষকে আবেদন জানাচ্ছি আগামী 26 তারিখ আমাদের প্রার্থীকে পদ্মফুলে ভোট দিয়ে বিপুল ভোটে যাতে জয়ী হয় তার জন্য সহযোগিতা করার জন্য। আমরা বাড়ি বাড়ি গিয়ে মানুষের যে অভূতপূর্ব সমর্থন আমরা পাচ্ছি, এটা সুনিশ্চিত হয়ে গেছে যে এই কেন্দ্রের আমাদের যিনি প্রার্থী, তার বিপুল ভোটের ব্যবধানে এবং বিরোধী দলের প্রার্থীর জামানত বাজেয়াপ্ত করে কৃতি সিং দেববর্মা বিপুল ভোটের ব্যবধানে জিতবেন, সেটা শুধুমাত্র সময়ের অপেক্ষা। এবং আমরা মনে করি আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজিকে আগামী দিন প্রধানমন্ত্রী বানিয়ে ভারতবর্ষের বিকশিত ভারত সংকল্পকে বাস্তবায়িত করতে আমাদের সবাইকে এগিয়ে আসতে হবে। এই বার্তা নিয়ে আমরা এগিয়ে যাচ্ছি এবং মানুষ যেভাবে স্বতঃস্ফূর্তভাবে সহযোগিতা করছেন এবং নরেন্দ্র মোদীকে মানুষ যেভাবে প্রাণ ভরে ভালোবাসেন, এটাই আমাদের সবচেয়ে বড় শক্তি। আমি সবাইকে ধন্যবাদ জানাবো যারা আমাদের সাথে জনসম্পর্কে যুক্ত হয়েছেন। আজ বিজেপি দলের প্রতিষ্ঠা দিবসও আমি আপনার মাধ্যমে দলের সমস্ত কার্যকর্তাদের বিজেপি দলের প্রতিষ্ঠা দিবস উপলক্ষে জানাচ্ছি হার্দিক শুভেচ্ছা এবং অভিনন্দন। নমস্কার। Laithanai 2018 bisio phano phaiwi ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi je lama phunukmani aborokno naikolwino hasteni joto amchairogo nwngjaknai twini simi romwi lamani sebrok khlai rwkha Bharatiya Janata Party hapang. Tei phai tongnai Lok Sabha chongmario bo montri bokhorok Narendra Modi no kwplai khlaiwi Bikosito Bharatni songkolpono lukurokni thani tisai rinani bagwi kobokmung khlaikha montri Sudhangshu Das. Bureau Report, Kokkhorang.